Isor logote nahe, Isor ke apni ke bachabole rasta banai dia te nahe, tai ke biswas nai koile, Isor laga pra apni ke alag kuribo, norok te lagai dibo, Satan aru tai laga manu khan logote mili kena norok te jui te he jolabo. Etu nimte aji bhal din aru Isor bhal samai dia time te Isor ke apni laga Prabhu kuri lobo de. Etu apni khan logote binti kuri di ase. Ami khan bi kam te jabole ase, ami bi dusra kam te jai jabo. Hoile bi eneka samai bhal pa time te ami bhal khobor jani kena apni khan logote na koile ami mon na pungche. Etu nimte apni khan logote etu bhal khobor ani di ase de. Poila Naga manu Isor ke najana time te hoile sher kati kena thakise, matha kati kena, etu he ami khan khela kuri kena ahise. Kintu Isor ke jana piche te, Isor he ami khan ke morom kuri dia piche te hoile, etu laga kam khan tu hoile ami khan sara sari hoi jai ase. Aji apni laga jiwan tu hoile Jisu Krista logote dise koile, apni laga jiwan tu Isor he bodli kuri dibo, aro Jisu Krista he apni laga jiwan nautun dibo, aro jiwan yate dunia te thaka time te bi khushi shanti thakibo, mura din te bi Isor logote jabo de. Aro Isor tu apni ke mati ase, ahibi, kiman pap hoile bi ami khema kuri dibo, kiman biya hoile bi ami bodli kuri dibo. Apni laga afsos tu ami khushi kuri dibo koise. Apni laga bimar tu ami changai kuri dibo koise. Etu nimte aji bhal din Isor ami khan ke dia time te mon tan na kuribi de. Isor logote ahibi koi kena etu apni khan logote binti kuri ase. Yate ami khan bujur te apni khan kam te naja age te, etu apni kam te ja time te bhabna kuri thakibi de. Etia apni hoi koi kena nahoile bi, ami Jisu Krista ke ami laga Prabhu hobo koi kena, apni nimte Isor morom kuri kena rasta banai di ase apni ke bachai dibole. Etu apni kam jaga te bi bhabna kuri kena Isor ke prarthana kuri dibi. Rati hobi, aru din hobi, bujur hobi, ketia apni mon di bhabna kurise, Prabhu Jisu Krista logote prarthana kuribi de. Prabhu Jisu, ami papi manu ase. Ami moribole thik hoise. Ami saja pabole thik hoise. Ami norok jabole thik hoise. Kintu Prabhu Jisu, apni ke dhanyabad di ase. Ami laga bodli te, cross te apni he balidan kuri na ami ke bachabole rasta dikhai dia nimte. Ami ke khema kuri dibi, maaf kuri di na. Prabhu Jisu, apni ami laga mon te ahibi de. Aru amar laga jibon laga Prabhu hoi jabi koi na. Apni laga jaga te rati hobi, bisna jaga te hobi, apni ghor te hobi, kun jaga te bi Prabhu logote enika prarthana kurise koile, Prabhu Jisu Krista tu apni laga kotha tu huni dibo. Apni laga prarthana tu huni dibo de. Isor he dangor asis dibo. Kali porson bi bhal samai pa time te ami bi ahi kena aru eneka khobor apni khan logote bi share kuri thakibo. Puna sob opor te dangor asis Isor he di dibo de. Aru apni khan kam te ja te bi sob Isor he dangor asis dibo. Aru ki ki jokhom nohobole aru dukh digdari te nagiribo.